Imayna llaqta masi, imayna kashankichis, maypi chinkankichis, hamuychis, chimpamuychis kanalman. Arí, arí, noqa tumpay munasaykichis qankunata, arí, noqa chinkani, ma qankunachu chinkankichis, arí, huk día entero chinkani. Wak llaqtaman viajararqani, kunan watimantaña kutimuni, chayrayku watiman kutimuni kanalman. Qankuna además yachankichis kay España llaqtamanta pacha parlamusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan día qhawarikusun kay generación juvenil nisqata, paykuna takanqanku cholero nisqata. Imarayku kay video qhawarisun, pay kayta qhawarisun porque huk suscriptor mañamun paypa sutin Proyecto Mayor, chayrayku qhawarikusun. Kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente de YouTube, lo que he dicho es por qué se pierden, por qué no vienen al canal. Eso es mentira, la que se ha perdido soy yo, porque he estado de viaje un día de retorno a Madrid. Bueno, ha sido un poco cansador y es por eso que no he podido subir vídeos ayer. Bueno, ahora ya hemos vuelto al canal y también ustedes saben que les hablo desde España. Mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver a Generación Juvenil, ellos van a cantar Cholero. Esta canción vamos a ver a petición de Proyecto Mayor, es un suscriptor. Yo he buscado su página o alguna biografía, no he podido encontrar mucha información. Esta es su página web. Vamos a pinchar en biografía a ver qué nos enteramos. Dice, somos un grupo de jóvenes apasionadas por la música. Generación Juvenil es un grupo que nace en la ciudad de Sucre, Bolivia. Actualmente realizamos presentaciones en varios países. Nos encanta hacer que las fiestas sean inolvidables. Tenemos el mejor repertorio musical para todo tipo de eventos. No dice ni qué año se ha creado, no dice nada. Entonces vamos a ir a integrantes. Me encanta la música desde pequeña, soy feliz. Gladys, nada en la vida es imposible, sigo buscando inspiración en mi vida. Bonito mensaje, Justin. Esto es algo que siempre soñé, ser artista, Elizabeth. Cada día es un reto y mi guitarra es mi pasión, perdón. Sí, y mi guitarra es mi pasión. George. Esos son los integrantes, pues como han visto, si ustedes quieren indagar más sobre este grupo, pues aquí tienen su página web y pueden ir a contactar y todo porque tiene su teléfono, WhatsApp, todo. Entonces vamos a ir a ver el grupo. ¡Hey! Una vez más, Internacional, Generación Juvenil. Niwarqanki ñuqalla munakuyki nispa, kachaykuchitawan ñuqalla esaykachawanki, manay munaykichu ñuqalla, ñuqalla cholero, manay munaykichu ñuqalla, ñuqalla cholero. Eso. Bueno, para empezar es cumbia chicha. Esto normalmente se escucha en nuestro país en matrimonios, bautizos, umarrotucus, en las peñas donde venden chicharrones, hay donde venden todo tipo de comida, mayormente en los, ¿cómo se dice? En una peña, más que todo, sí. Se tocan este tipo de cumbia chicha. Y yo creo que también han debido ya salir al exterior, como se dice, a otros países como Perú, a Ecuador, Brasil, Argentina también, porque es una cumbia que todos lo bailan. Más que todo, como he dicho, en fiestas así. Y también, para mi parecer, la vestimenta de las artistas muy bonito porque están llevando la vestimenta típica de la cholita. Y de los hombres también he visto que, bueno, ahí han salido tanto en camisetas como cualquier joven. Todavía no tienen, yo, o no lo sé si tienen un uniforme, como se puede decir, para presentarse así en eventos, ¿no? Noqa nini llaqtamas kay takiy cumbia chicha, qankuna yachankichikña llaqtanchispi kaykuna takinku matrimonios, umartikos, bautizos, tukuy tukuy aqha wasispi, además maypichus chicharrones vendekun mikhunanchis chay chaypi, tukuy ladopi sumaq uyarikun, pero letra ma pero hina imanaymantaq hina takinku kusichiwanchis tusuchiwanchis, ¿sí? Pero a ver, uyarinallapuni chanta nisaq imatachus piensani chayta, ¿ya? A ver, uyarinallapuni. Vamos, vamos, choleritos. Sa, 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 zapateadito. Sa, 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 zapateadito. Así con gustito. La gente me dice, chiquito, que tienes tu novia. Estando con otra, chiquito, me estás molestando. Manay munaykichu, ñuqalla, ñuqalla cholero. Manay munaykichu, ñuqalla, ñuqalla cholero. Así bailamos el Club de Fans, las cariñositas y los chicos, márchate en Potosí, Bolivia. Así también vamos por Tarija, las lindas chapatitas y los juveniles. Eso, eso. Qayna niwarqanki ñuqalla munakuyki nispa. Machaykuchitawan ñuqalla aysaykachawanki. Manay munaykichu ñuqalla, ñuqalla cholero. Manay munaykichu ñuqalla, ñuqalla cholero. Así es. Mana munayki. Asikunapaq letra ahí, chantapis. A ver, les voy a traducir a la canción lo que dice. Me río porque, a ver, les voy a leer lo que dice la letra. No tiene mucho contenido, pero les voy a traducir lo que ha dicho en quechua. Ustedes ya el resto lo han entendido. Ayer me dijiste muchacho, porque ñuqalla es muchacho. Te quiero. Me hiciste emborrachar, también se puede decir embriagar, o me hiciste emborrachar y me tironeaste, o también zarandeaste, como ustedes quieran ponerlo en contexto. Luego dice, ya no te quiero muchacho, muchacho cholero. Eso es lo que dice en quechua. Entonces, para mí, que se quede en la canción lo que es lo que dice. Está bien para bailar, para divertirnos todo, pero que se quede porque a nadie le gusta que uno sea cholero o cholera. Ay, hoy en día hay mucho de eso, pero yo no, a mí no me gustaría, más que todo uno se debe valorar como ser, y si hay una persona así, a huir, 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 ni siquiera perder el tiempo ni en decirle hola, eso es lo que pienso. Noqa nini llaqtamas qankuna ya entiendenkichis imaynata imatachus takimun qhichwapi chayta, ¿eh? Chantapis nini takillapi quedakuchun tusunapaq, asirikunapaq, kusikunapaq tukuy ima, pero kay kawsayninchispi mana, ama chayta ruwaychischu porque mana kusachu cholero kana ni cholera kanapis, porque tiempolla pierdekun, ima ganankichis. Más bien chaypi waj runa chaypi sunqunta nanachinkichis, mana ama chayta ruwaychischu, ama kusachu. Pero takiypi ari tusurikuychis, toryarikuychis, pero ama chanta kay kawsaykichispi ruwaychischu chayta. Uyarikunallapuni. Cholero, borracho. Eso, eso. Bueno, chaypi tukukin llajta mas. Amapuni chay ruwaychischu ya, ni cholerapis ni cholerapis kaychischu, chay mana cosachu. Mana, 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 mana. Tiempoykichis pierdenkichis chanta waj waj runatataq sufrichinkichis, llakichinkichis. Ama, ama, ama chay ruwaychischu, amapuni. Más bien, si munankichis de verdad waj warmiwan o waj qhariwan kayta, arí, munakuychis, pero mana sino, mana, ama. Pierdeychis tiempoykichis qhasilla. Ni pi tiempoykichis kutichisonqachischu. Chayqa ripun, mana ni pitapis perdonanchu. Lo que digo, gente, por favor, no jueguen con los sentimientos de las personas. Tampoco no pierdan su tiempo haciendo lo que dice la canción, porque no tiene sentido, no tiene valor. Es canción, escúchenlo, báilenlo, pero hasta ahí nomás. Ay, por favor, no quiero decir ni tampoco quiero profundizar ni quiero ser pesada con esto, con lo que les digo. Bueno, nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta luego. Kaykamalla kachun llajtamasis, waj video kama.